Nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama Ilovia Kitui yasya silikalĩ ya Kitui nĩkũnenga ũiiti na kĩsomo ũito mwĩanĩu mwakanĩ wa 2024-2025. Musalia Mudavadi easya mĩtalatala ĩkũsiĩĩa kaũ wa ũlũsani ĩlewe. Mũyumbe Geoffrey Ruku nĩwatetea ũũ wake. Nzama ya ũthũkũmi kotinĩ nĩyendee kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa koti. Nĩkũneena na ene ianda kĩvathũkany'o o na ene nthĩ. Na Elizabeth Ndunda wa Masaku etie ũtethyo asomethye syana. Nĩwakũnĩkie mĩkyambo na mũũme avalũka naĩ vyũ e mwakonĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkũmanyĩthye mwendwa mũsyaĩĩsya, twambĩĩa na maũvoo maitũ kuma ngalĩko sya Kitui. Nzama ya maũndũ ma ilovia na ũthũkũmi mbungenĩ ya Kitui nĩyathakya mũtalatala mbungenĩ ĩĩ ũla ũkonetye mavata ala ene nthĩ mananenganie kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya Kitui mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa 2024-2025. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Waziri Bakari nĩwaweta kana amwe ma maũndũ ala manengetwe ũito nĩ ũiiti na kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ ala mekwenda kũvathĩwa ilovia mbingĩ. Ayasya no mũvaka silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanthe nzĩa ĩngĩ ya kwongela wosany'a wa kwĩa nĩ kenda kwĩanĩsya mavata ma ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa. Komitii ya maũndũ ma ilovia mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩyathakya mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwosa mawoni kuma kwĩ ene nthĩ ala maneenanĩsya maũndũ ala ene nthĩ mananenganie no kana kũthũkũmwa mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui wa mwaka wa 2024 na ũla wa 2025. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, mũnini wa mwene kĩvĩla wa komitii ĩla yathakya mũtalatala ũũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Waziri Bakari nĩwaweta kana maũndũ ma kĩsomo, ũiiti, nĩ amwe ma maũndũ ala ene nthĩ mananenganie na ala makwenda ilovia mbingĩ no kana kwaĩlya ũiiti, kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩiweta no mũvaka silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanthe nzĩa ingĩ sya ũndũ ĩkwosa koti no kana kũkwata ilovia sya kwĩanĩsya maũndũ asu ene nthĩ mananenganie. Siku ya leo tumekuwa na fursa ya kuleta msaada kama kamati ya fedha kwa bunge, na msaada wenyewe ilikuwa tunakuja kuleta ni wa kuangalia vipi kazi itafanywa mwaka wa 2024, 2025. Sana sana sisi tumeangalia mambo ambayo yatamhusisha mwananchi wa kawaida kule chini, kwa sababu huyo ndio alikuwa analeta maoni yake na ndio tulikuwa tunawasikiza, na tulikuwa tunataka at least kuonekane tofauti, kazi ionekane chini kwa mwananchi. Mũtalatala ũũ nĩw'o ũkethĩa wĩlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2024 na ũla wa 2025, vala wendekethetye kũnengane malĩu masukulunĩ kana ĩla yĩtawa school feeding program, kwa kĩla komitii yaweta kana ũtalo mũnini wa amanyĩw'a nĩw'o ũũlivotiwa masukulu kumana na nzaa na mũnyao mwingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kwa elimu, kuna vilasi vya ECD ambavyo vitakuwa vinajengwa. Tumependekeza kwamba vijengwe kwa standard moja. Kama klasi itajengwa, tumependekeza kwamba hiyo ni 8 meters by 6 meters, kaunti yetu ya Kitui yote. Kama ni nu, ile klasi imejengwa Kitui Township na ile imejengwa Kisasi, ile imejengwa Mutomo, ikuwe ni standard, ni klasi moja. Na pia tumependekeza kufanya feeding program katika early childhood zetu za county. Tumependekeza kuweka mapendekezo ambao watoto wetu, kama ukiangalia kwa sasa kuna njaa, na ukiangalia idadi ya watoto wale wako kwenye masomo iko chini. O na wĩ o vo nĩ kana nĩyendekethya ũthũkũmi kũtwaĩw'a kwa wĩananu isionĩ sya kaunti ya Kitui vate isio imwe siũthũkũma mũno kũvĩta ila ingĩ. Level 4, then kuna 3B. Tunataka kuziambatisha kulingana na level zake. Lakini kile muhimu sana ni kuangalia hizi hospitali zetu kwamba ziwe na vifaa, zile facilities na madawa, mwanzo tuanze kuyaweka na yaweze kutimia. Hatutakimbilia sana kuipandisha daraja kabla mwanzo hatujamfanyia yule mwananchi kazi na aweze kuona kwamba kuna tofauti. Sasa lengo letu ni kwamba tunataka kuangalia, tutaenda na mipango. Tutachukua ward 10, na baadaye tena tuchukue wadi zingine 10, kuangalia namna gani tunaweza kuimarisha hali ya afya katika kaunti ya Kitui. Bakari nĩwaweta kana komitii yenda kwona maũndũ ala ene nthĩ mananenganie mathũkũmwe isionĩ sya ndũanĩ mathũkũmĩtwe kwĩananĩsya na ũndũ ene nthĩ manendekethetye o tondũ ũkũelesya. Yote tumesema ni mambo ambayo yatahitaji hela, yatahitaji pesa. Pia vile vile tumeangalia ni njia gani kama county tutaongeza ile tunaita own source revenue. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, mũthenya ũmwe ĩtina wa mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kũkũlya ayumbe mevathũlane na mĩtalatala ya kũtũnga ĩtina kaũ wa kũkitana na ũlũsani, amwe ma ayumbe ala mena mĩtalatala ĩkonetw'e ũneenanĩanĩ ũũ nĩmeyumĩlya kwĩtetea. Mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku nĩwatetea mũtalatala wake, aiweta kana ũyĩ na kĩeleelo kya kwonzya mwolooto wa silikalĩ kũkitana na mũinyũ wa ũlũsani vaa Kenya. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nzama ya maminista na mbunge yu syĩ mataanĩsyonĩ kũkũnya mĩtalatala ĩmwe ĩla ayumbe maendee kũsukumĩĩsya ĩvĩtũkĩthw'e mbungenĩ. Na mũthenya ũmwe ĩtina wa mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kũkũlya ayumbe Peter Kaluma na Geoffrey Ruku kũvetanga mbungenĩ mĩtalatala yoo kũkũnya ũthũkũmi sektanĩ ya kũkitana na ũlũsani. I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. Mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku yu nĩwe wa mbee kũleana na ũkũlyo ũũ. No, I will not withdraw. Kwĩanana na mũnene wa maminista, nĩ kana mũtalatala wa mũyumbe ũũ ũvanĩĩe kũtetheesya atongoi ala nĩ athũkũmi ma silikalĩ kwĩkony'a viasalanĩ na silikalĩ. Nzĩa ĩmwe ya kwingĩvya wangangany'a viasalanĩ o ũndũ ũmwe na ũthũkũmi wa maovisaa ma silikalĩ. Ateo, Ruku ena woni kĩvathũkany'o. The Anti-Corruption Authority today has been taken to court by many people claiming damages because their cases were acquitted, their cases were withdrawn. So this is something which we have to change. This is something which we have to ensure we streamline, we make corruption fight efficient and effective. Mũyumbe ũũ wa Mbeere ya ĩũlũ nĩwawetaa kwa ngalĩko yake mũtalatala wake ũla wĩ mbee wa mbunge wĩthĩwa ũyĩĩkĩĩthya ve na haki kwa mũndũ w'onthe wakwatĩkana makoaninĩ ma kũtwaĩĩsya viasala na silikalĩ, mĩao kũsembanasya na ambĩlĩlya na atwaĩĩsya ma ũlũsani mĩvĩanĩ ya silikalĩ, vandũ va anene ngavani kwoseawa matambya ma kĩ-mĩao nomo. To ensure justice of the taxpayers' money, you know, the taxpayers, or those who lose public money is achieved, as well as the people who are prosecuted because of corruption cases or incidences, justice is done in both ways. Nĩwathana kũkwatĩanĩa na Mudavadi nthĩnĩ wa kĩkalo kya nthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũeleanwa ĩũlũ wa ũnũ wa mũtalatala ũũ mũtea. Probably I'll look for the Cabinet Prime Secretary to explain to him and to take him through the amendment, why the amendment is important. Clearly, what is the object and the reason behind this amendment? Vilingi wa maũvoo kuma ma mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nzama ya ũthũkũmi wa koti nĩyendee na kũtambũka kotinĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kũkunĩkĩla ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Nzama yĩ yĩkomana na ene ianda kĩvathũkany'o vamwe na kũkolany'a mawoni kuma kwa mwene nthĩ, vala ũmũnthĩ nzama ĩĩ ĩvikie Kyuso na Mwingĩ Law Courts. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Caroline Nzilani, ũmwe wa makamishona mũvĩanĩ wa koti, ũneena na andĩki ma maũvoo kotinĩ wa Mwingĩ ĩtina wa kũthũima ũthũkũmi kotinĩ ũũ, na ũla wa Kyuso nĩwaweta kana mena mũvango wa kwongelanga asili ma makoani kotinĩ kĩvathũkany'o kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana makoani mainavikĩa na kũkua ĩvinda ĩasa, na nĩmatuwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte ya kumbũla kana nĩmanavikie na kwongela mũsili ũmwe wa makoani kotinĩ wa Kyuso. Nĩ o vaa mĩtũkĩ ĩvĩtũku nĩtwĩthĩiwe na recruitment kana kũandĩkana kwa magistrates, na kĩndũ kĩmwe tũtonya kũmatavya kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, Kyuso nĩtũnongelile magistrate ũmwe. Kwoou Kyuso yu ve na magistrate elĩ, na nĩmethwa maishughulikia koti ũsu. na kũla kũngĩ no tũendelee na ũsisya nĩ kana wĩthĩe tũyĩandĩkana nĩtwa ma spread kaunti ĩno ya Kitui na kũla kũngĩ, nĩ kana wĩthĩe makoani mayĩkwĩkala ĩvinda yĩasa na nĩmeũtuwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. O kavindanĩ kau nĩwaweta nthĩnĩ wa ndambũka yoo nĩmavikie na kũmanyĩkana ve na vata wa kwambĩĩsya mobile court kana kũthengeesya ũthũkũmi wa koti isionĩ sya ndũanĩ no kana kũmũthengeesya mwene nthĩ ũthũkũmi vakuvĩ. Nĩkwĩthĩwa twĩ na mobile courts nĩ kana wĩthĩe haki nĩyavikĩa mwene nthĩ. Katĩ wa kĩsio kĩkĩ kya Mwingi ve na mobile court yĩ Mĩw'anĩ, na nĩtũendelea ta commission tũsisye ũndũ tũtonya kũ increase budget ĩsu wĩthĩe kũndũ kũla kũngĩ, ta kũmwe twatavw'a nũũ, na ngalĩko ĩsu ya Kyuso nĩtwethĩwa na mobile courts nĩ kana wĩthĩe services syonthe nĩsyavikĩa andũ kĩla vandũ maĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingi. Mate na holding cells sya andũ ala maetwe kotinĩ, na ũkethĩa ti ũseo mailikana na andũ ala angĩ mate vandũ vo mavingĩtwe. Nĩtwethĩwa twethwa na twamatavya kana twĩ na budget approval, kana mbesa itengetwe nĩ kana cells isu sya ũsiĩĩa avungwa asu wĩthĩe syĩ vo. Yu thĩna ũla wĩthĩĩtwe kũ kotinĩ wa kwĩthĩa makoani me maingĩ nũvikĩa kũolekanga. Ũu nĩ kumana na nzama ya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma kotinĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyendeesye ĩseso ya kwongelanga asili ma makoani kotinĩ. Ngũripoti Evelyn wa maũvoo kuma myakonĩ ya koti wa Mwingi, mũsyĩnĩ wa Mwingi, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mwĩĩtu ũmwe kuma ũtũinĩ wa Nthulunĩ mũthethenĩ Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, Elizabeth Ndasya Ndunda, inyia wa syana mũonza, nĩwetie ũtethyo syana syake iminĩe kĩsomo. Syana itatũ syake syĩ imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, ilĩ syĩ mwakanĩ wa mwiso sukulunĩ wa secondary, na ingĩ ilĩ sukulunĩ wa mũsingi, na nikosete ndĩvi ya kĩsomo, vala ũkwasya ang'ang'anĩte ũndũ vatonyeka kũsomethya syana ii aithũkũma wĩa wa nyũmba mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩndĩ avinyĩĩwa nĩ ũwau wa kyambo, nake mũũme avalũka na kũũmĩa mũno aithũkũma wĩa wa mwako. Dan Mongela nũkũtũelesya. Elizabeth Ndasya kuma ũtũinĩ wa Nthulunĩ mũthethenĩ Mwala kauntinĩ ya Masakũ, na ũla nĩ inyia wa syana mũonza, eelesya kana syana ii syonthe, vala itatũ syĩ imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, wa mbee e kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, wa kelĩ e kĩmanyĩsyonĩ kya Egerton, na wa katatũ e kĩmanyĩsyonĩ kya Laikipia, nĩsyũngamĩtye masomo, na ndoto yasyo ya kũendeea na masomo ĩkaũngama, vala nasyo ila ingĩ syĩ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngamba, kĩlasinĩ kya form 4, syũngamĩtye masomo na kũtw'ĩka nĩsyeteele mũtiani, na ila ingĩ syĩ sukulunĩ wa mũsingi syendee na kũng'ang'ana na masomo. Wa mbee e Machakos, wa kelĩ nũthũ ĩ vaa nĩwaũngamisye masomo nũndũ wa kwaĩwa ĩ visi. Wa katatũ e vaa mũsyĩ nĩwaũngamisye o masomo nĩ kwaĩwa nĩ visi. Ala angĩ me o vaya Ngamba nĩ atae mũno visi. Ala angĩ me o vaa primary Nthulunĩ no atae. Ĩngĩ, Elizabeth nĩwaelesya kana kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe ndathũkũma wĩa wa nyũmba mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũnesie kũlasimĩka kũsyoka mĩsyĩnĩ ĩtina wa kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau wa kyambo. Ndalasimĩka kũsyoka mũsyĩ kwoo mũthethenĩ, vala wĩthĩĩtwe ndathũkũma wĩa wa ivalũa. Nake ĩthe wa syana ithi, na ũla ũnathũkũmaa wĩa wa mwako, nũndũ o nake nĩwakolokile kuma mwakonĩ na aũmĩa mũno, vala yu meũlasimĩka kũthũkũma ivalũa sya mũũndanĩ na mbesa ila meũkwata kwĩtha itatonya kũĩvĩa syana ithi fees. Ĩla nĩnathũkũmaa mũsyĩ wa Ilovi, nĩnathũkũmaa o wĩa wa ũmaid, na nĩnauma kuku nĩ nũndũ wa kyambo, ngĩw'a ngĩtonywa ĩ kyambo, natheea kũu na natheea kũu mũsyĩ. Yu nĩ wĩa ũla nthũkũmaa no kũtetheesya o ivalũa sya ndũũta, o kũthi o ala mena mbemba kũmavũĩsya mbemba, nĩkethwa ngwate kĩndũ, ndyonaa kĩndũ ndonya ũmatetheesya na vii. Vu mbikĩte, nĩnĩemeleeilwe vyũ, ndina ũtonyi, na mũsee wakwa nĩũnatinĩtwe mbau. Aya e kĩvalũanĩ, avalũkĩlwa ĩ ngasi, na ndeũkĩlya kĩndũ kĩito. Kwoou, ve o mathĩna ma kũemeleelwa nĩ viisi. Nĩtũtatĩte vala tũtonya, ta nyie binafsi, nĩtũtatĩte vala nĩtonya, ngakũna ivalũa, ngeka, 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 lakini Ũvĩu w'onthe ngaemeewa vyũ. Kethwa ona kĩndũ kala nĩkwata kanini ko kaiambĩa kũni sustain sukulu kana kũmbĩpĩa fees. Mwaitũ eelesya kana ndoto ya syana ithi nĩtonya kũsimĩka, masomo moo makaũngama, ethĩwa andũ ma ngoo ya ũlau mailikĩla katĩ na kũmatetheesya. Nĩngũkũlya MCA witũ na MP Kawaya na ngavana wa kaũnti Wavinya Ndeti mandetheesye, nĩkwĩthĩwa vala mbikie nĩmbikie mwĩso, kĩvalũa kĩla mbalũaa, mbalũaa o ngakwata 200 kwa mũthenya, ĩngĩ kĩkambaĩa. Kwoou nĩw'o ngũmakũlya methĩwe na kwa ngoo ya ũlau mandetheesye. Nũndũ syana ii nĩsyũkie, nĩnũkie naemeleelwa. Kwoou kĩla ngũkũlya nĩ andũ ma ũlau matonye ũmbĩw'ĩa tei, mandetheesye syana ii syakwa itonye kumĩla. Angalau kana nĩtumĩlanga, o angalau kana nĩnuma vaa nĩĩ alĩnĩ nĩ mũmiene, nĩkwĩthĩwa ti nzeo. Na yu vala tũvikĩte, nĩtũvikĩte mwĩso nũndũ fees nũtũemeleile vyũ. Takwa nyie nĩnambĩte kũdify wa nĩ second year na ngatata na vala ndonya na vakaemela. Saa yu tũneena nĩ na masista makwa ala me candidates ma form 4. Nĩ na brother wakwa ũla wĩ class kya nyanya, ũla no candidate. Na yu ĩtũkũlya andũ onthe evo, ngavana witũ, ũla nĩ Wavinya Ndeti, MP witũ wa Mwala, ũla nĩ we Kawaya, na MCA witũ Katĩtĩ, na andũ onthe ma Ũkamba na ma Kenya yonthe ma ngoo ya ũlau, matũtetheesye tũtonya kuma thĩnanĩ ũũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Nthulunĩ, Mũthethenĩ, Mwala, kaũntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan nũndũ wa kumĩlya ngewa ĩsu, na ĩndĩ twĩkwatya kana nĩmotethekaa kĩsomo kĩthi na mbee, maũndũ mavĩndũke. Tũendee na maũvoo makonetye kĩsomo, amanyĩw'a ala manavĩvĩwe nĩ syĩndũ sukulunĩ wa Kĩvaa Secondary nĩmakwata mĩto 70, mavula 30 na uniform katĩ wa syĩndũ ingĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatambũka sukulunĩ ũũ kũthũima wasyo ũla ũnaumanie na mbanga ĩĩ ya mwaki na kũmatetheesya vala waĩkĩĩthya kana malĩ ya lato wa silingi syĩnyiva milioni 2.4 nĩnavĩe yathela mbanganĩ ĩno. Mũsaũ nũkũtũelesya. Matukũ mavũthũ ĩtina wa sukulu wa sekondalĩ wa Kĩvaa ũla wĩ sub-kaũntinĩ ya Masinga kũkwata mwaki, yuyu amanyĩw'a aya mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ngavana wa kaũnti ĩno ya Masakũ Wavinya Ndeti kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya na syĩndũ sya kũtũmĩa syĩvo sya kũkomea. It bothers me when learners lack basic infrastructure for learning or lose personal property in preventable incidents such as this. My dream is to see a Machakos that is free from school unrest and losses that come with such. In light of this, my government, through the Directorate of Special Program, found it necessary to chip in and give out some basic items to help the affected students resume their normal learning immediately. Nthĩnĩ wa ndambũka yake sukulunĩ ũyũ ya kũthũima wanangĩko ũla ũnatwaĩw'e mbanganĩ ĩno, Wavinya nĩwaumbũla kana malĩ ya lato wa kalivu milioni 2.4 nĩnatheleile mbanganĩ ĩno. O ĩngĩ, Wavinya eweta wanangĩko ũyũ ta ũnothootheiwe nĩ kwĩtha sukulu ũyũ ũte na kĩw'ũ ũkuvĩnĩ, na vala waathana kwĩnza ndovoi sukulunĩ ũyũ. Immediately carry out hydrogeological survey in the school and advise on the feasibility of drilling a borehole here. O kavindanĩ kau, amanyĩw'a elĩ nĩmekĩĩtwe mbĩnĩ maikonanw'a na kũvĩvya nyũmba ĩno. Na niwaambie watoto wetu, yale yote mnafanya, yule wa kuumia sana ni mama yako. Baba ataumia, lakini nani alikubeba miezi 9? Si ni mama? Unabeba mtoto miezi 6, sorry, miezi 9. Miezi 9, alafu akuje achomeke na moto na akufe? Eh? Is that good? Do you know it hurts your parents? Even when your parents were told there was a fire here, they were all worried. They didn't know whether they will find their children alive. Students, mi nataka kuongea na nyinyi. Kama wengine wetu hatungekuwa na discipline, we would not be where we are today. Discipline is key. Nĩ ũtanu kwa amanyĩw'a ma sukulu ũyũ wa sekondari wa Kĩvaa, ĩtina wa kũtetheka na syĩndũ sya kũtũmĩa vamwe na sya ũkomea. Tutapata ombi la mwisho kutoka mwalimu wetu Bwana Otieno aliyekuwa amefika mbele, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, ili pindi tu tukishamaliza wimbo huo atatuongoza katika Maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tũma ũthyũmũonĩ ve maũndũ me kĩvathũkany'o. Maũvoo tũkũmbanĩsye nĩtũkũnengelelya twĩthĩa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Tũsonga na mbee, mũsyĩ wa mwalimũ wa ũkũũ wa myaka 30, ũla ũkwĩkwatĩw'a ta ũnatonyangiwe na kavyũ nĩ mũnyanyae mũongonĩ wake tũvyũ tũtatũ, yu wenda aki ĩtina wa mũndũũme ũũ mwĩsilĩlwe kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũlekw'a na police bond. Elizabeth Bana aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Aga Khan mũsyĩnĩ wa Mombasa, yũkitĩa thayũ wake masinĩnĩ ya ICU, vala nake mũnyanya ũkũwetekana ta ũnamwĩtĩte mamine ngusanĩsyo ila manaĩ nasyo, na Elizabeth alea maisyokeanĩa na amũtonyanga na kavyũ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Elizabeth Bana, na ũla watonyiwe na kavyũ mavinda atatũ nĩ mũnyanyae wa mũndũũme, na ũla ũthũkũmaa vengi ũmwe ngalĩko sya Changamwe, aendee na kũkitĩa thayũ wake ICU sivitalĩnĩ wa Aga Khan, vala mwĩĩtu inyia Rachel Bana ũkũelesya kana nĩmethĩĩtwe mena ngusanĩsyo sya mũsyĩ na maĩ manakomana kũneena vala wakomanie na kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. They had a misunderstanding and my sister was calling off the relationship and the gentleman could not take it. He didn't take it very kindly, and so in the process of arguing and they ended up, okay, the guy ended up harming her. They had gone for late lunch, and as they were talking about it, my sister decided, I mean, broke the news that she's no longer interested in the relationship, but the man could not take it, and therefore he decided to do what he did, which is stab her on the back. Rachel nũkũelesya kana mwĩĩtu inyia Elizabeth anaĩ anavika mũthya, na yu kavindanĩ kala wakomanie kũmũtavya mũnyanyae ũsu matiane, nĩyo watonyangiwe na kavyũ nginya katilĩkĩla mũongo na kwovwa nĩ ene nthĩ na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Port Reitz atanamba kũtwawa sivitalĩnĩ wa Aga Khan vala oyu ũkomete. She had to be rushed to the hospital. She was screaming for help. When now help was coming, he ran away. The guy ran away, and she was taken to Port Reitz Hospital for first aid. From there, they had to take her to Aga Khan. She was referred to Aga Khan, where they had to do a surgery to remove the knife which was launched on her back. From there, from the surgery, she was taken to ICU, where she's still stabilizing from the deep cuts. O na wĩ o vo, andũ ma mũsyĩ wa mũndũ mũka ũũ wa myaka 30 na ũla nĩ inyia wa syana ilĩ nĩmendaa kĩvikĩe kũkwatĩkana, vala malalamĩka kana maovisaa ma volisi ngalĩko sya Changamwe nĩ anyanyae ma mũndũũme ũsu vala mamũlekisye ĩtina wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ. Tukaambiwa sijui ameachiliwa na bond ya 70,000. Kashangaa how, hajapelekwa kotini, hajafanywa lolote. Polisi wengi hawajakuja hata kuangalia victim huko hospitali yukoje, huyu mtu ameachiliwa vipi. Ukiangalia intel, huyu victim tangu juzi analia, hana imani na police station ya Changamwe. Anasema ule jamaa pale ana marafiki wengi, ma DCI ni beste zake, ana hang out nao. Yeye mwenyewe anafanya KCB ya Changamwe. KCB ya Changamwe na police station ya Changamwe zinaangaliana. So, wanamjua very well. Kwa hivyo, huyo msichana mwenyewe alikuwa, Eliz mwenyewe hana imani na police station ya Changamwe. Na kweli leo asubuhi tukifika, ameachiliwa. Nĩmakũweta kana mũndũũme ũsu nĩwĩthĩĩtwe aimatĩsya kana vaiĩ vandũ mesa kũmũvia vala menda ĩtambya ĩvikĩe kwoswa mĩtũkĩ, nĩkwĩthĩwa kũlekywa kwake kwĩ na mũisyo mũnene kwĩ mũndũ mũka ũsu na syana syake. Mpaka sasa hiyo jamaa yuko nje, yuko free, ana boost, anasema hakuna kitu tutamfanya, police station ni ya Changamwe ni ya nyumbani. So kile kitu tunataka, kitu cha kwanza, hii kesi hatukuipeleka Changamwe. Kitu cha kwanza, kesi iregeshwe wapi? Chaani. Kesi iende, huyu jamaa aregeshwe ndani. Kitu cha kwanza ni threat kwa security ya ule msichana kwanza. Kwa maana ule msichana mpaka sasa hayuko, ametoa watoto wake nyumbani juu anaona mpaka huyu jamaa anaweza enda choma nyumba. Ushaona? So, huu kuwa nje kwa yeye nje ni threat kwa yule victim. Kando na kuwa threat kwa victim, pia tunaona atatempa mpaka na mashahidi. Juu kama ashaanza kupigia mpaka wale majamaa wa bodaboda waliombeba, si ni kama wanataka kutuzidi, na sisi hatuwezi kubali atuzidi. O na wĩ o vo, Francis Auma, na ũla nĩ ovisa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga ikundinĩ ya Muhuri, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũatĩĩa kĩsanga kĩĩ nĩ kana mũndũũme ũsu avikĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũvingũĩwa ĩkoani. Twaona kuna mchezo mkubwa na hatutakubaliana na masuala haya. Twataka IPOA authority iingilie kati. Vile vile tumesharipoti hii matter kwa Internal Affairs hapa regional. Tumeripoti hii kesi, wanasema wanachunguza. Hata wenyewe wameshangaa kabisa, wanasema mbona wanafanya mchezo na kazi? Kesi imeripotiwa Chaani, Na hivi imejipata Changamwe, kesi hii iliendaje Changamwe? Kwa vile huyu jamaa ana influence Changamwe. Na si kesi ya kwanza, tumesikia kulingana na family, tumeandika statement, amekuwa akimpiga yule mtoto wa kike Eliza kila mara kwa mara, na ikiripotiwa anaachiliwa pale Changamwe Police Station. Twataka hii kesi itolewe Changamwe Police Station. Twataka regional ichukue hii kesi, ichunguze, na huyu mtu haraka iwezekanavyo atiwe mbaroni, aletwe kotini. Failure tu, Muhuri na family tutaenda kotini, tuta apply for private prosecution, na vile vile tutaandaa maandamano makubwa dhidi ya polisi, na vile vile tutaenda tuifunge KCB, hafai hata kuserve customer. Huyu ni muuaji, huyu ni mtu hatari sana kwa jamii, makao yake ni jela. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtalii nĩyakwatĩana na isio ila ingĩ kũtanĩa mũthenya wa ũtalii kwa nzĩa ya kũvanda mĩtĩ na kũthesya kĩwanza kya kũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park. Kwĩanana na ovisaa ũmwe mũnene mũvĩanĩ wa ũtalii, nĩ mũvĩa ũũ nĩũkũendeea kũvanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũsũvĩa na kwanakavya mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũsiĩĩa atalii kuma nza kũka kauntinĩ ya Masakũ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Tracy Mbithe kuma mũvĩanĩ ũũ wa ũtalii vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũsu nĩyakwatĩana na ene syanda kĩvathũkany'o kũvanda mĩtĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Machakos People's Park nĩ kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko o ũndũ ũmwe na kũkita na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kũete ũkũno mũnene kwa maũndũ ma ũtalii. Ũmũnthĩ ũũ nĩ mũthenya wa kũsherekea World Tourism Day, and we were very happy to celebrate the day. Ũmũnthĩ ũũ twasherekea mũthenya ũsu at Machakos People's Park, vala ithyĩ department ya tourism na stakeholders ma hoteliers and the institution and the Machakos University and the Scott University, twavanda mĩtĩ park, na twa clean up the park. Nĩtwavanda mĩtĩ nzeo nũndũ nĩtwenda ũmake our environment itũ yĩthe yĩ green. Ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũthyũũka isionĩ syonthe kauntinĩ ĩno ya Masakũ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na kũete atalii kwa wingĩ. Aya, nĩtũendeea, not, twĩka kĩndũ kĩĩ tũkeka kĩla sub-county, not only Machakos County, sub-county peke yake. Kwoou twĩtha na mũvango wa twambe kĩla county syo, twĩna sub-county na kenda. So kĩla sub-county twĩthi tũvandĩte mĩtĩ na tũcleanĩte the environment. Nĩ kenda twĩthĩe no ta mwĩto witũ wa kwĩka kĩndũ kyu. Aa nĩ amwe ma ene syanda ala mevikĩte kũtanĩa mũthenya ũũ, na ala meetha maikwatĩanĩa vamwe kũvanda mĩtĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Machakos People's Park. I would like to call upon all the youths and also all stakeholders in the country to ensure that the World Tourism Day is embraced in accordance to whatever we sell as Kenya. That's the main thing, is a tourism product. And I believe, as the scientists say, at least if we can try to do so, plant a tree every time we can, it can benefit the environment, because it's about cleaning the air and all the pollution that's happening, and conserving water, and also cleaning the air. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Machakos Convention Centre, kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park. O tũineenea maũndũ ma ũtalii, amũika ma Oldonyo Sabuk nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtalii yĩkĩe walany'o wa kwaĩlangya mawonany'o ma kwĩtanĩthya ma 14 Falls ala me ũsĩnĩ wa Athi. Amũika aa measya kana ngalĩko ya kaunti ya Masakũ ya 14 Falls nĩtiĩtwe ĩtina nĩ ngalĩko ya kaunti ya Kiambu. Amũika aa mayenda kũandĩkwa matembeasya atalii nĩ kenda kwaĩlya ũkolany'a wa koti na kũete maendeeo kĩsionĩ kĩu kya 14 Falls. Boniface Mutisya, tũelesye. Amũika aya maweta meanĩte vaa wĩanĩ woo wa kũtembesya aeni kana atalii, na methĩĩtwe na maũmũ maingĩ nthĩnĩ wa wĩa ũũ woo, maendekethya mawĩthyũlũlũko ma wanake ũũ wa 14 Falls mavikie na kwaĩlw'a. Vaa nũngamĩte, ũũ nĩw'o mwena ũla wakwa ũla nthũkũmaa, mwena wa tourist. Na vaa nĩ Machakos County, Mwangalũ ũũ nũngamĩte. Lakini kĩla nĩw'aa vaa kĩ challenge mbingĩ, nũndũ vaa nĩvo numasya mũtu wa kĩla mũthenya. Vaa nĩvo ĩ mbua ya hustling yakwa, vala namũkaa kĩla kwakya, ta ũla ũngĩ ũndũ wamũkaa aendete kĩvalũanĩ kya kũvingũa nduka. Nakwa vaa nĩvo namũkaa nũkĩte ovisinĩ ũũ wakwa. Vaa vala nĩthĩawa, wĩa ũla nĩthasya vaa wakwa nĩ wa kwendeteina andũ, ta kũlũnga kuma ĩũlũ wa falls mpaka kĩw'ũnĩ. Nĩmbwaa nĩona kasiwa, alafu nũtembeasya atalii kũndũ kwĩna kĩw'ũ ku fallsinĩ. Ĩĩ, kĩla ngũvoyaa kaunti mũno, nĩtwĩkalĩte vaa twĩ avinyĩĩku mũno. Kĩata, vaa nyie ndina kĩao, nũndũ wa kwĩthĩwa na ngalĩ syoka Mwangalũ, ũsaethĩa customer nĩsithyũũkaa sikathi Kiambu County, nũndũ wa kwĩthĩwa maina kwĩna parking, na mũndũ okĩte akota kĩthekanĩ. Lakini Mwangalũ nĩw'o mwanake kũte wa Kiambu. Ũtũĩka woo wa kũthambĩa, katĩ wa maũndũ angĩ ma kwendeesya, maweta kana ndũmatethasya ũndũ vaĩlĩte, na makwataa ĩtuvi ya mũnuka kana vathei ĩtina wa kwĩka nesa kana kwendeesya aeni. Na kĩĩ kyumanĩtwe na kwĩthĩwa vate na walany'o mũseo wa ndĩvi syonthe ila syaĩlĩte ũtwaĩĩw'a maonany'onĩ aya. Nenda ũasya imwana ii nthĩnĩ wa Kiambu, in case methwe meaĩtye mũndũ nthĩnĩ wa ũsĩ wa Thĩka, mokaa kũlatya amũika ma 14 Force, makathi ũmaumĩsya mĩĩ, na mena rescue team yoo ya Kiambu. Tũkendaasya ata? Mũika ũũ wa vaa ũkoswa nesa nĩ kaunti ya Masakũ, methwe mai benefit aĩ Kiambu yenda divers, makaĩvaa kaunti ya Kiambu, maithi ũlatya kyaũ, maithi unya mwĩĩ kana maithi ũ rescue. Ngenda kwasya imwana ii sya vaa, kũi mũndũ ũmaĩvaa. Nĩ mwana ũsu oke athanũke, nĩwona vala ũkuma ĩũlũ, aĩvwe silingi 50, aĩvwe silingi 70. Silingi 70 oyu sina mũtu. Lakini kaunti ya Masakũ no mũtake advantage ya imwana ii mũsinengete wĩa, especially our governor Wavinya wa Ndeti, ũnaaisye lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Mũika ũũ ndwĩ na mbesa ngusunĩ, nũnindi wĩa ũũ woo. Maitĩ ta ĩngĩ kana ngalĩko ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkusĩĩtye maendeeo maingĩ ala maumĩte maonany'onĩ aya, o ĩla me ngalĩkonĩ ya kaunti ya Masakũ. Kwĩna mwangalĩ ũngĩ wa Kiambu, after wamina ũthyũũka, wamina ũkĩla ũsĩ ũũ witũ wa Athi River, vena kĩao kĩ vaa ĩũlũ. Ũsaethĩa atalii nĩmathyũũka, mathyũlika main entrance ĩla ĩkũũya ya Kiambu, kũla nĩkwĩvawa. Lakini kũũ Ũkambanĩ kwĩvawa nĩkĩ? Ĩ gate pass ya vaa ti ũndũ ũmwe ya kũũya, nũndũ kũũya kwĩna kasũmba makĩwe nesa ka kanzũ, vala ũsaethĩa ala mosaa ĩ koti me vau. Kwoou na ala imwana ila sithũkũmaa vu mwangalĩ ũsu ũngĩ, mo nĩmaĩvawa nĩ kaunti. Lakini ithyĩ vaa ithyĩ twĩvawa. Nĩkĩ? Nũndũ twĩkalĩte oou, vate na kyeni kĩvo kya silikalĩ koka ĩkatũnenga wĩa. Kĩla mekwendekethya nĩ wekĩwe walany'o mũseo wa wosany'a wa koti ũtonya kũtethya ala mathũkũmaa kĩsionĩ kĩĩ, vamwe na kĩao kĩseo kĩla kĩtonya ũtonyeleela katĩkatĩ wa ũsĩ ũyũ wa Athi, vala atalii kana aeni matonya kwona maonany'o aya nesa. Ũke ũ increase, wĩsa ĩthĩa mbesa isu mailĩĩla lĩu mesanĩ, mbesa nĩsyalika mũvukonĩ. Tourist ala mokaa vaa wĩ ngalĩko ĩya ya Kiambu nĩmo aingĩ. Nĩkĩ? Nũndũ nĩtwaneena ngewa ya vaa, ũkasisya vaa venda o kĩao, na parking vaa yũke ĩseũvw'e nesa. Mũika wa vaa wĩntha ũtongoetye, ngalĩko ya Kiambu ndĩtha ĩna wĩa ta ngalĩko ya Masakũ. Wanake wa 14 Force nĩ ngalĩko ĩno yitũ ya Masakũ. Nũndũ nĩkyo wonaa tourist mavika vaya maekalĩlaa boat, makaĩĩw'a makoka ngalĩko ĩĩ. Ngalĩko ĩya ndĩ na vandũ ũtonya ĩkala mũinywa soda, lakini ngalĩko ĩĩ nĩmokaa makoka mena masoda moo, mena lĩu woo, mena mbũi syoo, makoka makathĩnza makaĩĩa ngalĩko ĩĩ yitũ, matoĩva koti. Koti wĩtwe Kiambu, lakini kũka, adventure yonthe ĩkekĩwa ngalĩko ya Masakũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, ũsĩnĩ wa Athi nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa mũvĩa wa kĩsomo ũendee kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwĩyũmbanĩsya mĩtiani ya KCPE na KCSE, sukulu wa kĩsomo kya andũ ma aima sub-kaũntĩnĩ ya Changamwe na Jomvu, kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩwaumbũla kana nĩũendee kũmbanĩa amanyĩw'a moo kũkwata maũsũngĩo maĩlu. Ĩngĩ measya nĩmaendee na kũthuthya amanyĩw'a ala mekalaa isionĩ ila itonya kũkũnĩka nĩ mbua ya El Nino kũthama isionĩ syĩ kavaa nĩ kenda vaikethĩwe isiĩĩi sya kwĩkalĩla mĩtiani ĩsu. Angelina Musea nũkũtũelesya. Amanyĩw'a ma sukulu wa andũ aima Changamwe na Jomvu na ala makwĩthĩwa mayĩkalĩla mũtiani wa KCPE nĩmawetwa kwĩthĩwa ne 50 na ala ma KCSE ne 67, vala Florence Wanjikũ na ũla nĩ ovisa wa kĩsomo kĩĩ Changamwe na Jomvu waumbũla kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya ta kwongelwa kwa alimũ na masaa ma masomo kwĩ amanyĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũmeyũmbanĩsya mĩtiani ĩĩ. Mipangilio yetu ya mitihani yetu ya KNEC ya KCPE na KCSE, Changamwe na Jomvu wakiwa pamoja tuko na jumla ya candidates ambao wa darasa la nane tuko na candidates 50, na wale wa darasa la form 4 tuko na candidates 67. Pia tumejitayarisha, tumewaongezea muda wa kusoma. Kuliko yale masaa walikuwa wanatumia kusoma, saa hii tumewaongezea masomo, masaa zaidi ili wapate kujitayarisha vizuri, na pia tumeongezea walimu ambao watazidi kuwasaidia. Alimũ ala twĩ namo, twĩthaa twĩ alimũ thanthatũ, lakini yu twongelete alimũ angĩ atatũ, kwoou twĩ alimũ kenda ala maendee na kũandaa candidates nĩ kana makwate matokeo maseo. Mũmanyĩw'a ũla mũkũũ kwĩthĩwa ayĩkalĩla mũtiani ũũ ena ũkũũ wa myaka 62, na ũla mũnini vyũ ena myaka 22. Alimũ na aũngamĩi ma masomo aa maweta kana mena wĩkwatyo nĩmakũkwata maũsũngĩo maĩlu kũvĩta mwaka mũvĩtu, nĩkwĩthĩwa kĩlasi kya mwaka ũũ kĩna kĩthito kĩnene. Mitihani yetu, hao wanafunzi wetu wazima ambao wanasoma haya madarasa yetu ya watu wazima, wakati watakapokuwa wakifanya ule mtihani, hawatakuwa na tofauti na wale wanafunzi wa kawaida. Wao watahudumiwa kama tu wale wanafunzi wa yale madarasa ya kawaida. Kwa hivyo, kama ni maswali, yatakuwa ya kufanana yote, hawatapewa mitihani tofauti na ya wale wengine. Katika maandalizi ma mũtiani ũũ wa KCSE wa mwaka ũũ, nĩkwatyo twĩyũmbanĩtye, twĩna kĩlasi kĩseo, grade ila tweteele nĩ B plus and above, nũndũ tuna expectation tũtwae anafunzi o ta atano mathi university, angĩ mathi tertiary education, because ũsu nĩw'o wĩto witũ, tũmatetheesye nĩ kana mavĩte mĩtiani. Last year, kĩlasi kĩla kyaĩ vo, mwanafunzi wa mbee aĩ na C plus, as right now e University of Seku, ve course ũendee kwĩka vo. Na mĩtiani, myaka ĩsu ĩvĩtĩte, twĩthĩĩtwe twĩtwaa anafunzi maitũ tertiary education mamina nĩ kana makwate skills. Kwoou kũsoma wĩ mũndũ mũima no ĩvuso yĩngĩ ya kwĩyandaa nĩ kana ĩse kwĩthĩa maisha maku nĩwaboresha vala waanangĩile. O na ũu wĩ vo, nĩmaweta kana nĩmanengetwe ĩvuso yĩ mwanya ya kũkwatĩanĩa na masukulu angĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma practicals ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvangĩa mĩtiani ĩĩ. Na pia ndĩmanengete ĩvuso ya kwĩthĩwa nĩmakũinteract na masukulu angĩ ala makwĩka practicals sya kawaida, makethĩwa nĩmaumaa makathi kwĩyonea maũndũ ma practicals live vala makwĩkĩwa, makathi practical rooms, mena matumaini ma kwĩka nesa mũtiani ũũ ũkĩte. Na pia ndĩmetete mpaka examiners ala memakaa mũtiani wa KCSE, na pia aa ma KCPE pia ndĩmetete, at least ĩthĩwe grade syoo nĩtwa boost na tũyaĩlya ũnĩ woo. Siprosa Mwakoi nĩ mwaitũ ũla wasyokie sukulu mwakanĩ mũvĩtu na ũla ũkwĩthĩwa ayĩkalĩla mũtiani wa KCSE, vala aweta kana ena mũĩkĩĩo mũnene nũkũvikĩĩa kũkwata grade ya C plus kwambata. Aimakũlya ala mataamina masomo mavikĩe kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũsyoka nĩ kana mavikĩe kũkwata mavalũa. Nilirudi shule kuanzia mwaka jana na ninatarajia grade nzuri, natarajia grade ya C, C plus. Sitarajii masomo, grade ndogo, natarajia masomo ya C plus kwa sababu nimeacha shughuli zote nije nisome ili niweze kuwa na marks nzuri katika masomo yangu. O na ũu wĩ vo, nĩmaweta kana nĩmaendee na kũmathuthya amanyĩw'a ala mekalaa isionĩ ila itonya ũkũnĩka nĩ mbua ya El Nino kũthamĩĩa isionĩ syĩ kava, nĩ kana vekaĩthĩwe na isiĩi kavindanĩ kala makwĩthĩwa mayĩkalĩla mĩtiani ĩĩ. El Nino nĩtangasĩtwe Kenya nzima, na anafunzi maitũ na andũ aima nĩmeyũmbanĩtye o namo ta andũ aima, makamanya ĩĩ nĩyetaa disaster, na nĩtũendee na kumya tahadhari, onyo kana o namo vala makwĩkala, nũndũ aingĩ me vaasa na sukulu, na tũkethĩwa twĩ na communication channel yitũ namo, in case akethĩwa mwanafunzi nĩ mũvinyĩĩe kũvika vala tũĩ nũndũ wa ĩvinda yaĩ ya mbua, kana kũla makwĩkala, twĩthĩwe ithyĩ ta alimũ na ovisi nĩtwamatembelea na twoona kwĩyũmbany'a kwoo kwĩna tatisika nũndũ wa maũndũ ma El Nino. Na pia nĩtũendee na kumya tahadhari kũla maĩ na matavye o na andũ moo ala mamathengee, at least maĩ vangĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ isionĩ sya Tala nĩmathuthw'a kũtũmĩa masilanga ala me kĩsionĩ kĩĩ kwaĩlya ũĩmi na kwĩvetangana na maũndũ ala mate na ũtethyo. MCA wa Tala, Jackson Ndaka, aneena kĩĩ ayambĩĩsya ĩseso ya kũvukũa masilanga kana ngome sya ĩvinda ya tene ũsĩnĩ wa Katine ila syalindilwe nĩ mũthanga. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Jackson ndakaweta kana ũtalo wa ene nthĩ ũendee na kwongeleka isionĩ ithi, na now'o meĩthĩwa mayenda lĩu mwingĩ, na waĩlĩte ũminwa na ene nthĩ kũlika mĩũndanĩ na kũvanda. So yĩĩ wavingwa ya kũvikũa masilanga kana ngome ila syakĩtwe ũsĩnĩ wa Katina ĩvindanĩ ya tene. Ndikũlya namo ekali maitũ ma Tala moona ũsĩnĩ wa Katina twavukũa, maĩme vyũ. Na ala angĩ me kũla kũngĩ kw'onthe kũvukũĩtwe nĩ serikali ya Masakũ ta Malũva, o nakw'o nĩkũmakũlya maĩme. Kĩla kĩngĩ ndonya kũkũlya, twĩvukũaa mũno mũno tũitea kĩw'ũ kya El Nino. Na ndikũlya ekali ma Katine, twatea kĩw'ũ kĩĩ, tũinatea kĩw'ũ kya kũua ũkĩ, twatea kĩw'ũ kya nĩma. Kwoou nĩngumya ũkany'o mũvyũ vyũ. Ũndũ ũkĩ ũnaũngamie, ndienda ũyũua ĩngĩ, na nĩenda andũ malike mĩũndanĩ maĩme. Kĩĩ aweta aendeea ũthũkũma e ngwatanĩo na ene nthĩ na nũkwĩkĩa kĩthito kwongela matinga kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, kana masilanga methĩwe me maingĩ mbee wa mbua kũvika. Sand dams ila syakĩtwe nĩ Seneta Mũthama na ila ndikũna campaign, nĩnathĩte ekali ma Katine kana tũkatetheanĩsya kũvukũa. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o nambĩlĩĩlya kũvukũa. O nĩsĩ ngavana wa Masakũ nũkũmbongela matinga na ambongele river course ila tũnavangĩte twĩkwaka. Ekali ma Katine nĩnĩkalĩte nditembea ũsĩnĩ ũũ. Ve ĩvinda nookie namanenga mbeũ, namanenga fertilizer, na ndikũna campaign yakwa nĩnameie ngamavukũĩa matila asu. Na yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o navanga nĩmavukũĩe, nĩ kenda at least nĩsisye kana no mongele kĩwango kya mboka kĩla kĩ sokonĩ wa Tala. Ũndũ soko wa Tala population yaendee na kwĩana, na yĩendee na kwĩana, ĩ mboka nayo yĩendee na kũninĩva. Ene nthĩ mawĩta kana wĩthĩwa wĩ unĩko kwoo kwĩthĩwa mĩtĩ yoo yĩnambĩĩa kũma, kana mboka ila mevandĩte mĩũndanĩ kwanangĩka kũte mbua. Tĩmaa ũsĩnĩ ũũ wa Katine, na nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kya kĩw'ũ, na kwa yu nĩtendee na ũprepare mbeũ ya kũvanda mbua ĩyĩinga, lakini with time yũkaa ĩ kĩw'ũ ũkethĩa nĩkĩũthela, na mĩũnda twĩ nayo mĩnene, nĩtambĩĩe ũprepare mĩũnda, nũndũ ĩ kĩw'ũ tũi nakyo. Nĩasya mheshimiwa nĩwooka, Jackson Ndaka, nĩwe ũkĩte ũtwĩnzĩa masilanga, wĩthĩe in future tiketha na thĩna wa kĩw'ũ. Ketha nĩ kũĩma, no tũĩme throughout the year. Ũkethĩa at least ketha no kana kenda fees, ketha no kana kendo, ketha no kya kũya, ketha no kana kendo, yani mahitaji ma basic needs, ũkethĩa kana ku nĩkatetheka. Kũma kwa mboka kwĩ maetete ngalama kana asara nene, na yu me na ũndũ ũtanĩa ethĩwa nĩmeũkwata kĩw'ũ. Ĩvindanĩ ya tene ĩla kũnaĩ na kĩw'ũ maneethĩawa na mboka mbingĩ, ateo kwa yu mĩũnda yoo yonekaa yĩ mĩthei. Na twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ tũvandaa mboka sitũ na kaĩlĩ tambĩĩa harvest kĩw'ũ kĩithi. Nĩkwĩthĩwa ngome ila tavingĩtwe nĩsyavikie na ũkua ĩ kĩw'ũ, na tekala o tũimantha ũndũ tũtonya ũvukũĩwa. Yu ĩla tĩnakayĩie county MCA, tiw'o nĩ ĩndĩ ũnatie andũ maũvukũa na tĩivatetele process siendee. Kwoou twĩthĩwe tũithi loss myaka mbingĩ mũno, nũndũ tũkilasya o tavanda mboka mbua ĩkathi, kĩw'ũ kĩkang'ala kĩla twĩthaa tĩisũng'ũlya. O na yu ndoo ii ũsyene vaa tĩisũng'ũlĩlye ivuĩo, siteteele mbua yũke, na yaua still kĩw'ũ kĩvĩtaa kĩkatia o vaa vavya au. Nĩna mũvea mũnene mũno nũndũ wa county government ĩla yĩyumĩte kũtũvingĩa kĩw'ũ, na vile vile tũkũlya county ĩtwakĩe ngome ii inatwĩkie ĩrepair, nĩ kana wĩthĩe kĩw'ũ kyooka nĩkyaũngama na andũ nĩmathũkũma. Ĩtina wakwa nĩ mĩũnda ya ene nthĩ ĩla yĩendee naĩnĩ kwaa kĩw'ũ kya kũĩma ĩtina wa silanga ũũ kana ũsĩ ũũ kwĩthĩwa ũte na kĩw'ũ kya ũnithya mĩũnda na mboka ĩla ĩvandawa nĩ ene nthĩ aa. Nĩtambya ũviko wa silanga ũno yĩthĩwa yĩ unĩko kwoo ethĩwa nĩũlika kĩw'ũ na ĩngĩ kũsyokea nĩma yoo ĩvindanĩ ya mũnyao kana o mavinda ala angĩ kwĩ mbua. Kaũndĩnĩ ya Masakũ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno Boniface Mũtĩsya, na ĩndĩ twĩkwatya ũĩmi nũkwongeleka, andũ makwate lĩu na ala angĩ maikwata mbesa. Twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tuma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo angĩ tũkĩte. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Vaa Mũtongoi FM twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya. kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya waki wa mũlati wa lelũ wa Bagamoyo Horohoro kũthi Malindi, mũlati wa nthĩ ya Tanzania na Kenya wa kĩmanza kya silingi bilioni 7.5 nĩũendee kauntinĩ ya Mombasa, vala kwa oyu ũvikĩte kĩlungu kya 3.5 ĩũlũ wa ĩana. County Commissioner wa Mombasa, Abdirisak Jaldesa, aineena kavindanĩ kala watongoesye nzama ya silikalĩ nene ya maũndũ ma ũũngamĩi wa kũthũima waki ũũ kuma Nyali Bridge kũthi kĩaonĩ kya Mtwapa, nĩwaweta kana waminwa ũkeethĩwa na ũtonyi wa kũolanga mũatĩanĩo wa ngalĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Malindi. Sisi kama kamati tunaona kwamba hii barabara ni ya muhimu sana, ipatiwe ile priority kabisa, na tunajua kwamba sehemu ambazo hazina issues, kwa sababu tumesikia kama half of the road, of course, kuna wale ambao watakuwa relocated, na kuna zile discussion, National Land Commission lazima ingie katikati, lakini sehemu ambazo haina issues, tunataka kazi iende kwa haraka ili tuweze ku take advantage of that. na pale ambao kuna hizo issues za expansion pia tutaendelea kunegotiate na wale ambao wanahusika ili tuweze kumaliza hii barabara kwa wakati. We'll keep on coming, monitoring vile barabara inaendelea so that kama kuna feedback yoyote tuta pia peana mapendekezo yetu, mawaidha yetu. But so far so good, hatuoni any hitches as far as Mtwapa Nyali Bridge is concerned. Na hii barabara ikiisha, itafungua hii jiji letu ya Mombasa, italink na North Coast na even South Coast, na itamaliza hii mambo ya congestion katika jiji letu ya Mombasa. It's a very important project for us, and that's why we have visited as a committee today. We know that there is that prediction of El Nino. They are already aware of that, and I know they are going to take into consideration the pace of the work based on the prediction of the El Nino also. Yeah, but so far so good. They're just starting, 3.5. Funding is okay from African Development Bank. They have no issues of funding. So we expect this work to continue as scheduled and as programmed. Tũilika kĩwanzanĩ, nthĩ ya Kenya nĩyakwata mwanya kwĩkĩa mathaũ ma Africa Cup of Nations vamwe na nthĩ ya Uganda na Tanzania, vala yu ĩkwĩthĩwa ĩvinda ya mbee mathaũ aa kwĩkĩwa nthĩ sya Africa ũmĩlonĩ wa sua na Africa ya katĩ. Yu Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya Kenya nĩyeeka mathaũ maseo vyũ ma AFCON ala makethĩwa mwakanĩ wa 2027. Nimepatiwa habari ya kwamba Kenya ikiungana na Uganda na Tanzania tumefaulu kuwa hosts wa AFCON in 2027. Nataka nipongeze wizara yetu ambayo inasimamia michezo na washikadau wote katika sekta hiyo kwamba ile mpango tumekuwa nayo ya kubadilisha mambo katika sekta ya mchezo sasa inaanza kufua dafu. Many people never believed that we had a chance of hosting AFCON in 2027 because of the state of our football and the state of our sports in general. But I am very proud today that Kenya, together with our partners in Uganda and Tanzania, jointly we have won the right to host AFCON in 2027, and we are very proud of this achievement. We will now mobilize every resource. We will mobilize every person and every sector to make sure that we deliver a world-class football event in 2027. We will make sure that whatever infrastructural facility that are required will be made available to make sure that we move Kenya